Banyuwangi yang jadi pelopor ayam lengket sama sambal batuk. Ada-ada aja ya kan namanya, kirain bercanda, tapi ini ayam beneran lengket dong. Tipe-tipe ayam yang lewat beberapa kali proses masak, jadi dapat daging yang lembut dan sedikit lebih berminyak. Mungkin ini jadi daya tariknya ya, sampai orang rela antri-antri begini nih. Makannya pakai sambal batuk, ini gacor pedes banget dah ampun. Nah pas proses pembuatannya tuh bakalan ada wangi-wangi nyelekit gitu, jadi bikin orang di sekitarnya batuk-batuk katanya saking wanginya. Terus sebenarnya masih ada banyak lagi lauk-lauk lainnya yang overall oke kok, kayak cumi hitam ini, paru, gorengan, bakwan jagungnya ini top, sama singkong kejunya ini gue doyan sih. Tempatnya luas, ada indoor outdoor, harganya juga masih oke lah ya, mulai 10 ribuan udah bisa makan kenyang. So ini dia Sego Tempong Negoro yang ada di Cililitan, Jakarta Timur. Mending cobain deh gue, let's go.